Zoo siab txais tos ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg uas hlub thiab hmov tshua txhua leej txhua tus los koom nrog kuv nyob rau lub sij hawm caij nyoog no. Xws li los ntsib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus nyob rau lub sij hawm no, yog yuav los tham txog ib qho teeb meem xwm txheej uas hais txog ob nus muag sib yuav tau 15 xyoos mam li paub tias yog nus muag. Tom qab uas paub hais tias yog nus muag ces tus nyab los yog tus poj niam ntawd tu siab heev thiaj li tau ua ib siab noj tshuaj tuag ncaim hauv lub ntiaj teb no mus lawm. Yuav coj los tham rau sawv daws tau paub tau hnov thiab tau mloog ua ke. Xws li qhov teeb meem xwm txheej ntawm no kuj yog ib qho teeb meem xwm txheej uas tshwm sim tau txawv thiab tu siab kawg nkaus li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Siv lub sij hawm caij nyoog los mus nyob ua ke ua txij ua nkawm tau 15 lub xyoos, yam uas yeej tsis paub hais tias yus yog nus muag yus yog koom roj koom ntshav li. Tiam sis tom qab ntawd mam li paub ces tu siab tshaj plaws tsis muaj ib yam dab tsi yuav los pauv tau. Txij ntawm no mus thov coj caw tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus ho los soj qab mloog seb qhov teeb meem xwm txheej ntawm no ho muaj pib thiab muaj xaus mus zoo li cas. Txij ntawm no mus thov coj caw tag nrho sawv daws ho los soj qab mloog ua ke. Xws li Pheej thiab Ntxawm nkawd kuj yog ib nkawm hluas nkauj hluas nraug uas nyob koom zos. Tsis tas li ntawd nkawd kuj pib nkawd txoj kev nkauj kev nraug los tau ntev niaj ntau xyoo, nkawd kuj sib nyiam thiab sib hlub kawg nkaus nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd. Tiam sis mas vim Pheej yog ib tug neeg uas yug tau los nyob rau tsev neeg txom txom nyem, ho nyob li ntawm Ntxawm ces Ntxawm yug tau los nyob rau tsev neeg uas pom qab ua neej zog xwm teb xwm chaw. Tom qab nkawd pib tau nkawd txoj kev nkauj kev nraug, nkawd pib tau nkawd txoj kev sib hlub loj loj los txog lub sij hawm caij nyoog uas nkawd twb yuav sib yuav sib sau ua txij ua nkawm ntawd, ces nyob li ntawm Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv txawm txwv tu nrho tsis pub Pheej yuav Ntxawm, vim rau qhov Pheej yog ib tug neeg uas ib tug tub uas yug los nyob rau tsev neeg txom txom nyem, ces yuav Ntxawm ib tsam ho coj Ntxawm mus nyob rau lub neej txom txom nyem li ntawd ces niam thiab txiv ntawm Ntxawm kuj tsis pom zoo nkawd sib yuav. Tom qab uas Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv tsis pub nkawd sib yuav ntawd ces Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv txawm txwv tu nrho ntag, tsis pub nkawd sib ntsib sib cuag li lawm. Tiam sis ua ntej uas niam thiab txiv yuav txwv txiav nkawd li ntawd ces niam thiab txiv twb tsis paub txog hais tias Pheej thiab Ntxawm nkawd twb sib hlub los tau ntev niaj ntau xyoo. Es nyob rau hauv Ntxawm lub plab twb xeeb Pheej ib tug me nyuam muaj ob hlis nyob rau hauv lawm. Tiam sis niam thiab txiv yeej tsis paub txog hlo li, nkawd los cia li tsis qhia rau leej twg hlo li, Ntxawm los cia li tsis qhia rau Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv, cia li muab Pheej tus me nyuam ntawd khaws twj ywm cia tsis qhia rau leej twg. Tom qab uas niam thiab txiv txwv txiav nkawd txoj kev hlub li ntawd, ces Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv kuj pom zoo rau Ntxawm mus yuav ib tug dab laug tus tub uas yog cov neej tsa ntawm Ntxawm niam. Tom qab ntawd ces Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv kuj tau tso xov mus rau dab laug tus tub ntawd, ces dab laug tus tub lawv kuj tau tuaj nqis tsev hais Ntxawm nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd. Ntxawm los yeej quaj kua muag ntws si, yeej tsis kam mus yuav los yog yeej tsis xav mus yuav dab laug tus tub ntawd, vim rau qhov Ntxawm lub cev twb xeeb Pheej tus me nyuam muaj ob hlis hauv lawm. Tiam sis vim niam thiab txiv yeej txwv tu nrho ntawm Pheej thiab Ntxawm nkawd, yeej tsis pub nkawd sib yuav. Yog hais tias Ntxawm tseem mus yuav Pheej thiab ces niam thiab txiv yeej foom kom nkawd ua lub neej kom tsis kawg paus tsis kawg ntsis. Yog hais tias Ntxawm tseem mus yuav Pheej thiab ces niam thiab txiv yeej tsis xam hais tias Ntxawm yog niam thiab txiv yug. Yog li ntawd tom qab dab laug tus tub tuaj nqis tsev hais qhib rooj tuam ntsa li ntawd, ces Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv thiaj ua siab muab Ntxawm yuam yuav tus dab laug tus tub ntawd lawm. Nyob li ntawm Pheej tu siab tshaj plaws sim neej no, txoj hmoo tsis muaj thiab xaiv yug tsis tau, yug tau los nyob rau tsev neeg txom nyem ua neej poob qab, ua neej qab tsag luag saib tsis taus, tham tau tus ntxhais los lawv tsis pub yuav, tu siab tshaj plaws tsis muaj yam dab tsi yuav los pauv tau. Tiam sis mas xij peem txawm lawv tsis pub yuav li ntawd los tsis ua li cas, twb muaj ib tug me nyuam ua puav pheej rau ntawm nkawd txoj kev sib hlub lawm. Ua ntej nkawd yuav sib ncaim sib nrug, Pheej hais rau Ntxawm hais tias txawm nkawd tsis sib tau tsis sib yuav lawm los xij peem kom Ntxawm tsis txhob muab nkawd tus me nyuam ntawd ntaus pov tseg los yog kaus pov tseg, es kom khaws tus me nyuam ntawd ua puav pheej rau ntawm nkawd txoj kev sib hlub. Txawm nkawd tsis sib tau lawm los kom tu tus me nyuam ntawd kom loj hlob tuaj mus, es xav hais tias qhov tus me nyuam ntawd yog ib nplooj siab nyob rau ntawm Pheej. Tom qab ntawd nkawd cia li sib ncaim los yog sib nrug li ntawd, nkawd txoj kev hlub kuj tu nrho txij hnub ntawd los. Tom qab Ntxawm mus yuav txiv li ntawd ces Pheej kuj tsis pom qab yuav ua zaj twg, nyob nyob tau ob peb hlis tom qab, Pheej thiaj li ua ib siab mus yuav ib tug hluas nkauj uas nyob rau hauv lawv zos hauv thiab. Tom qab Pheej yuav tau Pheej tus hluas nkauj ntawd ces Pheej los kuj nco nco Ntxawm tas zaj tas zog. Nyob li ntawm Ntxawm los tsuas yog lam mus yuav dab laug tus tub li ntawd xwb, lub siab txhua lub sij hawm caij nyoog yeej xav ntsoov txog Pheej tas mus li xwb. Ua li cas Ntxawm mus yuav txiv tsis tau muaj pes tsawg hli, Ntxawm plab me nyuam cia li loj zuj zus tuaj lawm. Nyob li ntawm Ntxawm tus txiv uas dab laug tus tub ntawd yeej paub zoo hais tias plab me nyuam ntawd tsis yog nws plab, tsis yog nws roj nws ntshav, tiam sis vim cov laus pom zoo thiab nws yeej ho nyiam Ntxawm heev thiab nws tuaj txeeb Ntxawm kiag ntawm pheej xub ntiag mus lawm ces nws yeej hais tsis tau li cas. Tom qab ntawd ua li cas mus tau rau xya hli tom qab xwb ces Ntxawm cia li los so. Ntxawm los yug tau tib tug me nyuam tub loj loj pham pham dawb paug, ho muaj muaj caj thooj nkaus pheej ntag nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd. Ntxawm tus txiv txawm ntxub ntxub tus me nyuam tub ntawd, yeej tsis xav tu tsis xav hlub tus me nyuam tub ntawd li. Tiam sis tawv tsis dhau ntawm niam txiv thiab kwv tij sawv daws cem cem, ces lam tu lam hlub li ntawd los mus. Thaum ntawd ces Pheej thiab Ntxawm lawv yog nyob rau sab qaum teb hauv teb chaws Los Tsuas. Tom qab ntawd ces Pheej nrog rau Pheej niam thiab txiv, Pheej tus poj niam thiab lawv tsev neeg kuj tau tsiv los mus nyob rau yav nruab nrab teb hauv teb chaws Los Tsuas. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog tom qab uas Pheej tsiv los mus nyob rau hauv sab nruab nrab teb ntawd los Pheej yeej nug ntsoov moo seb Pheej tus me nyuam tub ntawd nyob li cas rau li cas, thiab seb Ntxawm tus txiv thiab Ntxawm nkawd puas hlub tus me nyuam ntawd li cas rau li cas. Lub sij hawm caij nyoog tom qab Pheej tsiv los mus nyob rau yav nruab nrab teb ntawd, ces vim cheeb tsam ntawd kuj yog ib cheeb tsam uas zoo ua lag ua luam nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd thiab. Xws li lawv yuav yeeb nyob rau sab Nplog teb xa muag nyob rau sab Thaib teb, ces lub sij hawm caij nyoog tom qab Pheej los nyob tsis ntev ntawd, ces Pheej thiaj li txiav txim siab nrog kwv tij phooj ywg sawv daws mus ua cov lag luam uas qab rooj ntawd. Thaum ntawd ces Pheej thiab Pheej tus poj niam nkawd kuj tau muaj ob tug me nyuam ua ke lawm, xws li muaj ib tug me nyuam hlob yog tus me nyuam ntxhais, ho tus yau ces yog tus me nyuam tub. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog tom qab uas Pheej mus ua tau cov lag luam ntawd, ces Pheej kuj nrog lawv mus khiav cov lag luam ntawd muaj ob zaug peb zaug. Thaum thawj ces lawv kuj mus tau zoo kawg thiab mus los kuj tau nyiaj los rau hauv vaj hauv tsev, tiam sis nyob nyob tsis muaj txoj hmoo lawv mus zaum ntawd, ces nyob li ntawm Pheej ob tug phooj ywg uas yog ob tug pus khoom ntawd, ces nom tswv lawv tau muab ntes tag los yog lawv tau muab coj mus kaw lawm. Tom qab uas ntes tau Pheej ob tug phooj ywg ntawd mus lawm, ces Pheej los yeej yog ib tug neeg uas muaj lub npe nyob rau hauv lawv nrhiav ntes Pheej nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd thiab. Ces tom qab hais tias muaj teeb meem li ntawd ces Pheej nyob tsis tau rau hauv vaj hauv tsev, nyob tsis tau nrog poj niam me nyuam, nyob tsis tau nrog tsev neeg, Pheej tsuas yog nyob rau hav zoov hav tsuag nyob hnub ub hnub no li ntawd lawm xwb. Nyob nyob muaj ib hnub Pheej thiaj li los hais rau Pheej poj niam me nyuam hais tias, tej zaum Pheej yuav txiav txim siab khiav hla mus nyob rau sab Thaib teb, es yog muaj txoj hmoo Pheej mus nyob muaj chaw ces mam li los tos Pheej tsev neeg lawv qab mus nrog Pheej nyob. Ho yog tsis muaj txoj hmoo es Pheej mus Pheej ho tuag los yog tag sim neej lawm, ces kom lawv tsis txhob ua dab ua qhua los yog tsis txhob muab Pheej tso plig, tsis txhob ua yam dab tsi rau Pheej kiag li. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog tom qab Pheej hais li ntawd tag ces Pheej cia li rov qab khiav rau tom hav zoov lawm. Tom qab ntawd ces Pheej tau khiav hla mus nyob rau sab Thaib teb. Kuj muaj txoj hmoo Pheej mus nyob rau Thaib teb tau ob peb nyuag hli xwb, ces lawv kuj muab Pheej npe mus Meskas. Tom qab ntawd ces Pheej kuj muaj txoj hmoo zoo, kuj tau mus nyob rau sab teb chaws Amelikas lawm. Lub sij hawm caij nyoog thaum Pheej tau mus nyob Amelikas ntawd los Pheej yeej tsis qhia rau Pheej tsev neeg, yeej tsis qhia rau Pheej niam Pheej txiv, tsis qhia rau poj niam me nyuam li. Tsuas yog mus nyob twj ywm li ntawd txhawm rau qhov kom lub koob lub npe ntawd ploj twj ywm li ntawd. Ces tom qab uas Pheej mus nyob rau sab Amelikas ntawd, ces Pheej twb mus yuav ib tug poj niam tid, Pheej twb muaj poj niam me nyuam, twb mus muaj ib lub neej nyob rau sab tid lawm, tiam sis yeej tsis qhia rau poj niam, yeej tsis qhia rau niam thiab txiv, tsis nug moo rov qab los rau sab Nplog li thiab ntag. Nyob li ntawm Pheej tus poj niam yeej coj lub siab ncaj ncees rau Pheej kawg nkaus li, vim muaj Pheej ob tug me nyuam ntawd lawm, kuj muaj ib tug me nyuam ntxhais ib tug me nyuam tub lawm, ces nws muab kiag nws txoj sia khi rau ob tug me nyuam ntawd, yeej tsis mus yuav txiv tom ntej. Txawm hais tias Pheej yuav ploj ntsiag to li ntawd lawm los nws yeej ua lub siab ncaj ncees thiab ua kab ua noog cawm ob tug me nyuam no tuaj mus, tiam sis kuj ua lub neej txom txom nyem kawg nkaus nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd. Ho nyob li ntawm Ntxawm thiab Ntxawm tus txiv nkawd los nkawd kuj ua lub neej sib sib hlub thiab. Tom qab uas muaj tus me nyuam hlob li ntawd tag, ces nkawd kuj muaj ob peb tug me nyuam yau tom qab no lawm thiab. Tiam sis Ntxawm tus txiv kuj tsis hlub Ntxawm thiab Pheej nkawd tus me nyuam ntawd luaj twg. Lub sij hawm caij nyoog tom qab muaj li xya yim xyoo ntawd txawj txawj yug nyuj yug twm ntawd, ces niaj hnub muab yuam coj mus yug nyuj yug twm xwb. Ntxawm tus txiv yeej tsis tso Pheej thiab Ntxawm nkawd tus me nyuam ntawd mus kawm ntaub kawm ntawv li. Yog li ntawd tus me nyuam tub ntawd ntshaw ntshaw nrog luag tej kawm ntaub kawm ntawv tas zaj tas zog. Nws hnub nyoog muaj li xya yim xyoo ntawd xwb, tiam sis mas muab tej tug niag heev nyuj sib nraus los yog tej tug niag txiv phaw twm rau nws coj mus yug. Ces nws ntshaw ntshaw nrog luag tej kawm ntaub kawm ntawv tas zog lauj nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd. Ces nws cab nyuj cab twm mus yug ze ze rau ntawm tej tsev kawm ntawv, tso nyuj tso twm noj zaub ze ze tej tsev kawm ntawv ntawd, ces lawv niaj hnub los ib nraum qhov rooj ntsia lawv kawm ntawv. Tom qab uas nws niaj hnub mus saib mus ntsia lawv kawm ntawv li ntawd ces cov xib fwb lawv los kuj pom tau hais tias tus me nyuam tub ntawd yog ib tug neeg uas nyiam kawm ntawv heev. Tom qab ntawd ces cov xib fwb thiaj li tau hais los rau niam thiab txiv los yog hais rau lawv cov kwv tij hais tias tus me nyuam tub ntawd lam mus yug nyuj yug twm xwb, nws lub siab yeej tsis mus yug nyuj yug twm li, lub siab yeej liab khiav rau ntawm txoj kev kawm xwb. Ces kom niam thiab txiv nrog rau cov kwv tij sawv daws ho hais niam thiab txiv es ho tso tus me nyuam ntawd mus nrog lawv kawm ntawv. Tom qab ntawd ces cov kwv cov tij thiaj li los hais Ntxawm thiab Ntxawm tus txiv nkawd hais tias cov xib fwb hais los li ntawd es tus tub ntawd xav kawm ntawv heev, kom nkawd ho tso nws mus kawm ntawv thiab. Tiam sis mas Ntxawm tus txiv yeej cem fiav muag hlo nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd hais tias tus me nyuam ntawd yeej tsis tso mus kawm ntawv li. Loj li ntawd lawm ces nws yuav cia yug nws tej nyuj tej twm thiab yuav cia los khwv rau nws noj los yog ua nws qhev xwb, yeej tsis tso mus kawm ntawv li. Thiab nyob rau lub sij hawm ntawd nws kuj cem tawm plaws rau cov kwv cov tij hais tias nyuag me nyuam ntawd tsis yog nws roj nws ntshav, yog me nyuam tsaub xwb, tsis paub hais tias twb muaj hauv plab ua ntej mam li los yuav nws, ces nws yeej tsis hlub li ntag, yuav cia ua nws qhev xwb. Tom qab ntawd ces cov kwv cov tij sawv daws kuj hais hais nws hais tias yog nws yuav ua li ntawd mas tsis tau, txawm hais tias nws tsis xav hlub los tsis txhob yuam coj los ua qhev li ntawd, es twb muaj tej tsev me nyuam ntsuag tej es yog nws tsis kam pab los cia cov kwv cov tij mam li ua ntaub ua ntawv hauv zos es xa tus me nyuam tub ntawd tuaj kawm ntawv nyob rau tej tsev me nyuam ntsuag tej. Tom qab ntawd ces cov kwv cov tij thiaj li tau ua ntaub ntawv hauv zos tej dag hais tias tus me nyuam ntawd yog me nyuam ntsuag xwb, tsis muaj niam tsis muaj txiv, ces lawv thiaj li tau muab xa tuaj kawm ntawv nyob rau hauv tsev me nyuam ntsuag nyob rau hauv lub nroog hauv. Nyob li ntawm tus me nyuam tub ntawd ces kuj muaj lub npe hu hais tias Yias no. Ces tom qab uas Yias tuaj kawm ntawv nyob rau hauv tsev me nyuam ntsuag hauv ces Yias kuj rau rau siab tuaj kawm ntawv tas zog. Ces Yias los kuj yog ib tug neeg uas kawm tau ntawv zoo kawg nkaus li thiab. Ces cov xib fwb los kuj nyiam nyiam thiab hlub hlub nws kawg nkaus nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd. Ces tom qab uas muab nws xa tuaj kawm ntawv li ntawd lawm los nws txiv yeej tsis quav ntsej tuaj saib nws li thiab, Ntxawm tus txiv nws yeej tsis quav ntsej tuaj saib ib zaug li. Nyob nyob li ob lub xyoos tej mas Ntxawm tuaj saib nws ib nyuag zaus tej ntawd xwb. Ces nws tu tu siab tas zaj tas zog nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd thiab nws yeej tsis mus tom vaj tom tsev li lawm thiab ntag. Tom qab uas nws tuaj kawm ntawv tiav nyob rau hauv lub tsev kawm ntawv ntawd, ces vim nws yeej kawm tau zoo thiab ces cov xib fwb loj lawv thiaj li xa nws tuaj kawm vib xav xab phob nyob rau hauv nroog loj nyob rau teb chaws Los Tsuas ntawd. Nyob rau lub sij hawm thaum Yias sam sim tuaj kawm vib xav xab phob nyob rau hauv nroog loj ntawd, ces vim Yias los yeej rau rau siab kawm ntawv thiab Yias kuj txawj txawj lus Askiv los yog lus txawv teb chaws ntawd kawg nkaus thiab. Ces lub sij hawm thaum mus kawm ntawv ntawd ces vim xib fwb lawv yeej yug thiab, tiam sis mas lawv tsuas yug me me xwb ces nyiaj ntawd yeej tsis txaus noj tsis txaus haus. Ces thaum kawm ntawv mas mus kawm ntawv tiam sis tom qab uas so tsis kawm ntawv lawm, ces Yias thiaj li tau tuaj pes lus los yog txhais lus rau cov neeg txawv teb chaws, los yog coj cov neeg txawv teb chaws ntawd mus ntoj ncig nyob rau hnub so kawm ntawv xws li yog vas xaum vas thiv ntawd. Ces kuj coj cov neeg txawv teb chaws ntawd mus nrhiav chaw so rau lawv, kuj coj cov neeg txawv teb chaws ntawd mus ua si li ntawd tau ib lub lais nyaj nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd. Ces Yias coj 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 tom qab uas coj coj cov neeg txawv teb chaws ntawd mus pw rau tsev so thiab mus tos lawv mus ua si li ntawd mus mus los los li ntawd. Ces nyob nyob muaj ib hnub ua li cas Yias coj tau ib pab neeg txawv teb chaws mus pw rau hauv ib lub tsev so. Tom qab uas nrhiav tau chaw so rau cov neeg txawv teb chaws ntawd tag, ces Yias tawm los ua li cas Yias txawm pom ib tug hluas nkauj Hmoob zoo zoo nkauj tas zog, ntsis cov plaub hau tso cov plaub hau ntxhee yees ho xub ntiag loj deev pob tw dav fo, hnav tau daim tiab ho tab tom cheb cheb lawv lub tsev so ntawd. Yias ntsia tus hluas nkauj ntawd mas zoo nkauj ntxim hlub kawg nkaus li. Yias thiaj li tau txiav txim siab siab tawv qhawv mus nug tus hluas nkauj ntawd seb puas tseem yog hluas nkauj los seb yog neeg muaj txiv lawm. Tom qab ntawd Yias kuj mus txog ntua, Yias kuj hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, thov txim tus muam, koj puas tseem yog hluas nkauj? Ces tus ntxhais ntawd kuj teb luag ntxhi rau Yias hais tias, kuv tseem yog hluas nkauj kawg tij laug, kuv tsis tau muaj txiv os. Tom qab ntawd ces Yias thiaj li nug nws lub xeem thiab nws lub npe. Ces tus ntxhais ntawd thiaj li teb rau Yias hais tias, kuv lub npe hu ua Ntxhoo, peb yog xeem Hmoob Ham. Tij laug, yog li ntawd koj ne lub npe hu li cas thiab koj yog xeem dab tsi, koj nyob rau qhov twg os? Yias thiaj li tau qhia rau tus ntxhais ntawd hais tias, kuv nyob sab qaum teb hauv teb chaws Los Tsuas tuaj kawm ntawv nyob rau hauv no, kuv lub npe hu ua Yias, kuv yog xeem Hmoob Yaj. Tom qab ntawd ces nkawd kuj sib tham sib tham li ntawd ces Yias thiaj li tau thov tus ntxhais ntawm no tus npawb xov tooj. Tom qab Yias tau tus npawb xov tooj li ntawd ces vim tus ntxhais ntawd los yeej yog tib tug ntxhais uas loj tau ntxim hlub tas zaj tas zog nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd thiab. Ces tom qab uas Yias pom tus ntxhais tag li ntawd ces Yias los kuj nyiam nyiam tus ntxhais ntawd tas zog, ces tau hu xov tooj tham tau ib ntus. Lub sij hawm caij nyoog tom qab muaj sij hawm caij nyoog ces Yias thiaj li tau mus saib tus ntxhais ntawd. Ua li cas Yias mus txog tus ntxhais ntawd lawv tsev neeg kuj txom txom nyem, lawv nyob ib lub nyuag tsev nruab dog pes dig xwb, tiam sis kuj nyob ze ze rau hauv nroog loj ntawd thiab. Thaum Yias mus txog ces Ntxhoo niam kuj tau nug Yias hais tias Yias yog leej twg nyob qhov twg tuaj li cas rau li cas, vim Ntxhoo niam los yeej yog ib tug neeg uas kheev kheev tham tas zog thiab. Yias thiaj li tau qhia Yias tej vaj tse chaw nyob rau nws tag, tau piav Yias txoj kev txom nyem rau leej niam ntawm no tag ces leej niam los kuj hlub hlub Yias kawg nkaus nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd thiab. Nyob li ntawm Ntxoo lawv tsev neeg ces tsuas yog muaj lawv peb leeg xwb, xws li muaj Ntxoo niam nrog rau Ntxoo nrog rau Ntxoo tus nus Pov. Nyob li ntawm Ntxoo tus nus Pov ntawd ces hnub nyoog kuj muaj li 11 xyoos tej ntawd lawm, tiam sis tseem tso mus kawm ntawv, ho Ntxoo thiab Ntxoo niam nkawd ces vim yog txom txom nyem tsis pom qab ua dab tsi, ces thiaj li tso Ntxoo mus ua dag ua zog los yog mus tu lawv tej tsev so li ntawd, txhawm rau qhov kom ho tau nyiaj me ntsis me ntsis los mus pab Ntxoo niam. Nyob li ntawm Ntxoo niam los ua ntej ntawd Ntxoo niam kuj mus tu lawv tej tsev so thiab, tiam sis los rau lub sij hawm caij nyoog ntawd ces Ntxoo niam kuj los nyob rau hauv vaj hauv tsev lawm xwb. Ces Ntxoo lawv kuj yog ib tsev neeg uas txom txom nyem kawg nkaus. Tom qab uas Yias mus saib Ntxoo ob peb zaug tom qab ntawd, ces Ntxoo niam kuj tau piav Ntxoo niam lawv lub neej tag nrho rau Yias hais tias nyob li ntawm lawv txiv ces tsis yog tuag, tiam sis mas no tau khiav mus rau sab Thaib teb. Tom qab uas khiav mus ntawd lawm ces yeej tsis paub, yeej nug tsis tau moo li, xyov nws ploj nws tuag los xyov yog ua li cas lawm. Tiam sis vim yog muaj ob tug me nyuam ntawd lawm ces nws thiaj li tswj sia nrees nyob muab txoj sia khi kiag rau ob tug me nyuam ntawd, es thiaj li txiav txim siab tsis mus ua lub neej tom ntej. Txawm hais tias nyob nyob lawm hnub nkawd txiv tseem muaj txoj sia nyob es ho los tos los lawv li ho lawv qab, ho yog ho cia li twj ywm li ntawd lawm los twb muaj ob tug me nyuam ntawd ces muab txoj sia khi kiag rau ob tug me nyuam ntawd, tej zaum nyaj yuav muaj lub chaw cob cuab lawm thiab. Nkawd kuj sib sib tham txog txoj kev tu siab ntawd, Yias los kuj tham txog Yias txoj kev tu siab hais tias muaj niam thiab muaj txiv los cuag li tsis muaj, me nyuam coob coob ces tsis paub hais tias xyov yog ua li cas cas lawv yeej tsis hlub Yias luaj twg. Ces Yias ntshaw ntshaw kawm ntawv thiab ces cov kwv cov tij thiaj li muab nws xa tuaj kawm ntawv nyob rau hauv tsev me nyuam ntsuag. Tom qab ntawd ces niam thiab txiv yeej tsis nug nws moo li lawm, nyob li ntawm nws niam kuj tseem nug nug nws moo kawg nkaus tiam sis txiv ces yeej tsis nug txog nws moo hlo li. Ces tom qab uas Yias mus tham tau Ntxoo li ntawd, ces vim Ntxoo los yeej yog ib tug neeg uas coj tau zoo heev thiab lawv tsev neeg los kuj txom txom nyem li ntawd, ces Yias los kuj hlub hlub tsev neeg ntawm no kawg nkaus thiab. Tom qab uas Yias mus tham tham li ntawd tag ces Yias kawm ntawv tiav. Tom qab uas Yias kawm ntawv tiav los Yias kuj los nrhiav tau hauj lwm nyob kiag rau hauv nroog loj hauv thiab. Yias kuj tau los nrhiav ua hauj lwm nyob rau hauv ib lub tuam txhab, lub tuam txhab ntawd kuj yog ib lub tuam txhab txawv teb chaws uas tso nyiaj rau cov niam txiv pej xeem sawv daws qiv, tiam sis lawv yuav tsum muaj tsheb tuaj khab pab kas mas thiaj li yuav qiv nyiaj tau. Ces Yias kuj tau los ua hauj lwm nyob rau lub tuam txhab ntawd. Tom qab uas Yias los ua hauj lwm hauv ces Yias kuj tau nyiaj hli siab thiab, ib hlis no yog li 500 tej ntawd, 500 dollar tej ntawd, ces Yias los kuj tau nyiaj zoo kawg nkaus nyob rau lub sij hawm ntawd. Tom qab Yias los ua hauj lwm tau ib ntus li ntawd ces Yias thiaj li txiav txim siab yuav Ntxoo ua Yias tus poj niam nyob rau lub sij hawm ntawd. Tom qab uas yuav tau poj niam li ntawd los vim Yias los yeej txom txom nyem, niam thiab txiv los yeej tsis tshua xam luaj twg, ho nyob li ntawm Ntxoo niam thiab lawv los yeej txom txom nyem kawg nkaus. Ces tom qab uas Yias thiab Ntxoo nkawd sib yuav li ntawd los Ntxoo niam cia li hais tias nkawd txom txom nyem ib yam nkaus ces cia li muab nkawd sib qaws ua txij ua nkawm li ntawd xwb. Tsuav nkawd sib sib hlub xwb ces yog ib qho zoo lawm. Hais txog ntawm rooj noj rooj haus los yog ua tshoob ua kos ntawd ces nyob nyob lwm hnub nkawd khwv muaj thaum twg es nkawd mam li ho ua nkawd xwb. Ho nyob li lub sij hawm caij nyoog ntawd ces kom Yias cia li muab ib qho nyiaj tuaj rau Ntxoo niam khaws tseg hais tias ua nqi mis nqi hno los yog nqi paj nqi txiv rau ntawm nkawd xwb, ces Ntxoo niam yeej tsis hais dab tsi ntau hlo li. Lub sij hawm ntawd los Yias los kuj nyob deb deb kwv deb tij thiab kuj tsis muaj kwv tij thiab, ces Yias los kuj ua li Ntxoo niam hais nyob rau lub sij hawm ntawd. Tom qab nkawd sib yuav ces Yias cia li muab tau 8 lab nyiaj los yog 1000 dollar ntawd coj mus rau Ntxoo niam khaws tseg ua nqi mis nqi hno li ntawd xwb. Ces Yias cia li coj Ntxoo los nrog Yias nyob rau tom hoob tsev uas Yias xauj nkawd cia li sib yuav ua niam txiv li ntawd los lawm. Nyob li ntawm lawv txiv uas yog Pheej tom qab mus nyob rau sab Amelikas ces lawv kuj muab tis npe laus hu hais tias Txooj Pheej. Ces tom qab uas Txooj Pheej mus nyob rau sab Amelikas ntawd tau muaj li 10 xyoo, ces Txooj Pheej Ham ntawd mam li nug nws poj niam me nyuam nrog rau nws tus tub hlob ntawd moo. Tiam sis mas ua ntej ntawd ces vim nws yeej tsis paub lawv npawb xov tooj ib tug twg hlo li, nws tsuas mus ua lub neej ntsiag to li ntawd, muaj poj niam me nyuam nyob rau sab tid lawm, ces mus ua lub neej ntsiag to li ntawd xwb, yeej tsis paub leej twg npawb xov tooj li. Ua ntej tshaj plaws ntawd ces nws kuj muaj cov phooj ywg uas rov qab los rau sab Nplog teb. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Txooj Pheej Ham ntawd thiaj li tau hais rau nws cov kwv tij los yog cov phooj ywg uas los rau sab Nplog teb ntawd hais tias tshuav nws poj niam me nyuam nyob rau sab Nplog nyob rau lub zos hu li no rau li no, es suav txij kiag uas nws mus nyob rau sab Amelikas ntawd ces nws yeej tsis hnov lawv moo li lawm. es thiaj li thov cov kwv tij ntawd yog los txog rau sab Nplog ces thov kom lawv ho los muab kom tau nws poj niam me nyuam cov npawb xov tooj mus rau nws, es kom nws ho phua pha los yog tiv toj tau nws poj niam me nyuam thiab. Dhau ntawd nws kuj qhia rau cov kwv tij hais tias nws tau muaj ib tug hluas nkauj, nkawd tau muaj ib tug me nyuam ua ke. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum nws tseem nyob rau sab Nplog ntawd ces yeej hnov ntsoov hais tias nws tus hluas nkauj ntawd mus yuav txiv es yug tau tus me nyuam ntawd ces tus txiv tsis hlub luaj twg, ces nws cia li ncaim tuaj li ntawd lawm ces tsis paub hais tias xyov lawv puas hlub nws tus tub ntawd los tsis hlub, ces kom lawv ho los nug nyob rau lub zos hu li no rau li no, ces kom lawv ho los nug es muab kom tau npawb xov tooj ntawm cov kwv tij los yog tej txheeb ze ntawd mus es nws yuav nug moo ntawm tus tub ntawd seb nyob li cas rau li cas lawm. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog tom qab nws faj lus li ntawd rau cov kwv cov tij los yog cov phooj ywg ntawd, ces cov phooj ywg ntawd kuj tau los ua si rau sab Nplog li hais. Tom qab ntawd ces cov kwv tij phooj ywg ntawd kuj txhob txwm los nrhiav Txooj Pheej poj niam thiab txhob txwm los nug lawv cov npawb xov tooj. Dhau ntawd kuj mus nug tus tub ntawd tej txheeb tej ze npawb xov tooj tiam sis mas nug tsis tau li ces thiaj li nug tau cov kwv tij uas nyob rau lub qub zog thaum uas Txooj Pheej lawv nyob ntawd cov npawb xov tooj xwb. Tom qab ntawd ces thiaj li nqa tau cov npawb xov tooj ntawd rov qab mus rau sab Amelikas thiaj li nqa tau mus rau Txooj Pheej. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog tom qab uas nqa tau npawb xov tooj mus li ntawd ces Txooj Pheej kuj hu rov qab los rau Txooj Pheej poj niam uas yog Ntxoo niam ntawd. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog ua ntej thaum Txooj Pheej hu los ntawd ces Txooj Pheej kuj qhia hais tias yog Txooj Pheej ua li lawv ho puas noj qab nyob zoo li cas thiab nws puas tau mus ua lub neej tom ntej li cas rau li cas. Txooj Pheej tus poj niam paub kiag hais tias yog Txooj Pheej, ces Txooj Pheej tus poj niam los yog Ntxoo niam ntawd kuj quaj quaj tas zog nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd, quaj tau tu siab tshaj plaws thiab tham tau tu siab tshaj plaws. Koj txiv koj ncaim tau tav no xyoo xav ntshe koj twb tuag lawm, ua li cas koj tseem muaj txoj sia nyob, koj yuav cia peb nco koj ntev ua luaj li tav no koj mam li nug peb moo. Nws kuj qhia rau Txooj Pheej hais tias nws muaj Txooj Pheej ob tug me nyuam ntawd los deev nws nplooj siab lawm, thiab nws los yeej tseem yog Txooj Pheej tus poj niam, ces txawm tuag thiab ciaj los nws yeej tseem ris rawv Txooj Pheej lub npe, yeej tsis tau mus ua lub neej tom ntej li, tseem tos ntsoov Txooj Pheej xwb. Tom qab ntawd lawv kuj tham txoj kev tu siab ces kuj tham txoj kev zoo siab thiab. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog tom qab uas Txooj Pheej tiv toj tau Txooj Pheej tus poj niam thiab nws cov me nyuam li ntawd lawm ces nws kuj tau xa nyiaj los pab lawv ua vaj ua tsev. Dhau ntawd kuj tau xa nyiaj me ntsis me ntsis los pab rau lawv lub neej ces lawv lub neej kuj tsis txom nyem lawm. Tom qab ntawd ces Txooj Pheej kuj hu xov tooj rov qab los rau Txooj Pheej cov kwv tij uas nyob rau puag pem Txooj Pheej lub qub zog thaum Txooj Pheej hluas es Txooj Pheej nyob ntawd, nug cov kwv tij ntawd txog ntawm uas Txooj Pheej tus tub uas Ntxawm thiab Txooj Pheej nkawd tus tub ntawd. Los cov kwv tij kuj qhia rau Txooj Pheej hais tias nyob rau ntawm tus tub ntawd ces lub sij hawm ntawd lawv tsis paub hais tias xyov nws mus nyob rau qhov twg lawm. Tiam sis hnov tias tus txiv ntawd tsis hlub luaj twg, ces cov kwv tij lawv tau ua ntaub ua ntawv xa nws tuaj mus kawm ntawv nyob rau hauv tsev me nyuam ntsuag. Ces tom qab uas lawv muab xa tuaj kawm ntawv nyob rau tsev me nyuam ntsuag li ntawd, ces lawv yeej tsis hnov moo tsis hnov xov li lawm, xyov nws mus nyob nws rau qhov twg, xyov ua lub neej zoo li cas lawm. Ces nyob li ntawd Txooj Pheej kuj nug tsis tau Txooj Pheej tus tub ntawd moo hais tias xyov mus nyob rau qhov twg ua lub neej zoo li cas rau li cas lawm. Nyob li ntawm Yias thiab Ntxoo nkawd tom qab uas sib yuav li ntawd los nkawd yeej rau rau siab mus ua nkawd lub neej. Tsis tas li ntawd tiv toj tau yawm txiv nyob rau sab Amelikas li ntawd, ces yawm txiv los kuj hlub hlub nkawd kawg nkaus thiab kuj xa nyiaj me ntsis me ntsis los pab rau nkawd. Yias kuj rau rau siab mus ua hauj lwm npaum li xav li ntawd ces kuj tau nyiaj zoo zoo li ntawd thiab. Tom qab nkawd sib yuav tau muaj li peb plaub lub xyoos ntawd ces nkawd los kuj ua neej xwm teb xwm chaw, nkawd kuj yuav tau av hauv nroog nyob thiab kuj ua tau tsev uas yog nkawd tug lawm thiab. Tiam sis tsis muaj txoj hmoo, Yias thiab Ntxoo nkawd sib yuav los tau npaum li ntawd lub xyoos los ua li cas nkawd muaj me nyuam los me nyuam yeej tsis nrog nkawd nyob li. Muaj tsawg tus me nyuam los ua li cas xiam thiab poob tag li lawm xwb ces nkawd yeej tsis muaj ib tug me nyuam hlo. Txawm li ntawd los xij peem, vim nkawd ob lub neej txom txom nyem tu tu siab ib yam nkaus, ces nkawd yeej rau rau siab ua lub neej thiab yeej sib sib hlub tas zaj tas zog. Yias yeej nrog Yias yawm txiv tham txhua txhua hnub, yog luag txhua hnub li ntag, tiam sis mas vim yawm txiv ho yeej tsis tham txog ntawm yawm txiv tus tub ntawd rau Yias hlo li thiab. Ho Yias los yeej tsis paub hais tias yawm txiv muaj tus tub ntawd ces yeej tsis tham txog tej ntawd hlo li. Nyob rau lub sij hawm ntawd tsuas yog tham kev khwv noj khwv haus, tham kev zoo siab thiab tham lub neej lwm yam tej xwb. Ces nkawd kiag los yeej tsis paub hais tias nkawd tseem muaj lwm qhov uas ze tshaj yawm txiv thiab vauv ntawd, tiam sis nkawd yeej tsis paub txog hlo li. Nkawd tsuas paub hais tias nkawd yog yawm txiv thiab vauv li ntawd xwb. Lub sij hawm caij nyoog dhau los tau xya yim lub xyoo tom qab ntawd los nkawd kuj tseem ua lub neej sib sib hlub li qub. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Yias thiab Ntxoo nkawd twb muaj vaj muaj tsev muaj tsheb tag lawm. Yias rau rau siab mus ua hauj lwm li ntawd thiab yawm txiv ho pab nyiaj me ntsis thiab ces Yias twb yuav tau ib lub me nyuam tsheb luv keem los caij nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd lawm. Ho nkawd twb ua tau ib lub nyuag tsev kob dog dig nyob rau ntawm nkawd qhov av lawm. Tom qab uas Yias thiab Ntxoo nkawd sib yuav tau muaj 14 15 xyoo ntawd, ces nyob li ntawm nkawd tus dab laug Pov los twb muaj hnub nyoog li 22 23 xyoo ntawd lawm, twb npaj yuav yuav poj niam, tiam sis xyoo ntawd ces nws txiv uas yog Txooj Pheej nyob rau sab Amelikas ntawd ho yuav los saib lawv ib zaug nyob rau xyoo ntawd. Ces nyob li ntawm Txooj Pheej lub siab los yog txoj kev xav yeej xav tias los txog rau sab Nplog ces yuav mus nrhiav nws tus tub uas yog Ntxawm thiab nws tus tub ntawd los nrog nws tus tub Pov ntawd nyob ua ke los yog nyob ua kwv ua tij. Tiam sis nws yeej tsis tham qhia rau leej twg li, tsuas yog xav twj ywm li ntawd rau nws lub siab, yeej tsis qhia rau leej twg hlo li, tsuas hais rau lawv hais tias los saib lawv xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd Yias thiab Ntxoo nkawd ces sib yuav los tau muaj 14 15 xyoo ntawd, tiam sis mas tsis muaj txoj hmoo, nkawd tsuas muaj tib tug me nyuam thiaj li nrog nkawd nyob xwb. Nkawd yeej muaj me nyuam li rau xya tus ntawd, tiam sis mas xiam thiab poob tag li lawm xwb, ces nkawd tsuas tshuav tib tug me nyuam tub nrog nkawd nyob. Tiam sis tus me nyuam tub ntawd los yog ib tug neeg uas yug tau los ces cia li tuag tes tuag taw, cia li ua neeg pis piab mus tsis tau kev li. Ces tsuas tshuav tib tug me nyuam li ntawd nrog nkawd nyob xwb. Tiam sis mas txawm li ntawd xwb los nkawd lub neej txom txom nyem ib yam dhau los, ces nkawd yeej ua lub neej sib sib hlub los txog ntua rau lub sij hawm caij nyoog ntawd. Ces nyob rau xyoo ntawd Txooj Pheej hais tias Txooj Pheej yuav los, ces Txooj Pheej tus tub Pov los yeej hais tias tos Txooj Pheej los txog es Txooj Pheej mam li ho mus nrhiav poj niam rau nws. Ces nws los yeej tseem tos ntsoov Txooj Pheej, yeej tsis tau mus yuav poj niam li thiab. Nyob rau xyoo ntawd sawv daws yeej zoo siab tas zaj tas zog, nyob li ntawm Txooj Pheej niam thiab txiv ces twb los laus twb xiam tag lawm. Ho nyob li ntawm Txooj Pheej poj niam nrog rau tej txheeb tej ze sawv daws yeej cia siab ntsoov Txooj Pheej ncaim ntev tag npaum li ntawd lawm, ces sawv daws yeej cia siab ntsoov thiab yeej tos Txooj Pheej kawg nkaus li. Tom qab Txooj Pheej ya dav hlau los tsaws ntua nyob rau tom tshav dav hlau ntawd, ces Txooj Pheej tej kwv tej tij, tej txheeb tej ze, tej phooj tej ywg nrog rau Txooj Pheej tus poj niam, Txooj Pheej tus tub Pov thiab Txooj Pheej tus ntxhais tus vauv lawv sawv daws yeej zoo zoo siab kawg nkaus, ces sawv daws yeej mus tos Txooj Pheej nchuav ntws nyob rau tom tshav dav hlau txog li ob lub peb lub tsheb ntawd ntag. Tom qab lawv mus tos kiag tau Txooj Pheej ntawd mas lawv sib nco kawg nkaus li. Txooj Pheej tus poj niam ces nyob rau Nplog teb ces tib tug yuag yuag tas zog xwb, ho Txooj Pheej mus nyob rau sab Amelikas ntawd mas tib tug rog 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 zoo nraug ntxiag tseem hluas ntxhias. Ho nyob li ntawm poj niam ces tso tag nrho kev nyuaj siab ib puas tsav yam rau ces twb los laus twb muaj muaj hnub nyoog ntsia yam li yog twb yog tus neeg los laus lawm. Ho nyob li ntawm ob tug me nyuam los ncaim tav ntawd yeej tsis ntsib li ces twb loj tiav nkauj tiav nraug tas, twb muaj lub neej tas li ntawd, twb laus tas li ntawd lawm, los nws twb tsis tau pom twb tsis paub hlo li lawm ntag nyob rau lub sij hawm ntawd. Sib ncaim tau npaum ntawd xyoo ces tsis paub hais li, mus sib ntsib ces yeej tus mus khawm Txooj Pheej tas, tus quaj quaj tus ho mus khawm Txooj Pheej ces yeej sib qawg quaj sib khawm sib qawg quaj sib khawm li ntawd. Lawv tau ua yam tu siab kawg nkaus nyob rau tom tshav dav hlau. Tom qab ntawd ces lawv kuj tos tau Txooj Pheej thiab lawv kuj tau thauj Txooj Pheej ncaj nraim los rau ntawm Txooj Pheej poj niam lub tsev uas yog Txooj Pheej tus tub Pov lawv tsev. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog tom qab los txog ces lawv kuj sib sib nco ces lawv sib tham ib hmo yeej tsis tsaug zog li ntag. Txawm lawv yuav sib tham peb hnub peb hmo los yeej tsis tag lawv txoj kev sib nco ntawd li ntag. Ces los tom qab uas los tau ob hnub ntawd ces Txooj Pheej tus poj niam lawv thiaj li tau nrhiav ib tug txiv heev nyuj los hu Txooj Pheej plig. Nyob rau lub sij hawm ntawd los kwv tij neej zej zog los yog hais tias kwv tij neej tsa sawv daws yeej tuaj khi Txooj Pheej tes nchuav ntws, sawv daws kuj zoo siab tas zaj tas zog nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces tom qab uas lawv ua plig ua kev zoo siab tej ntawd tiav tag rau Txooj Pheej es kwv tij neej zej zog sawv daws mus tsev tag, ces tshuav Txooj Pheej thiab Txooj Pheej tsev neeg lawv sib tham sib tham xwb. Tom qab lawv sib tham sib tham txog ib tag hmo ntawd ces lawv nyias sab sab ces nyias mus pw nyias tag lawm. Ces thiaj li tshuav Txooj Pheej thiab Txooj Pheej tus vauv Yias nkawd ob leeg zaum sib sib tham lawm xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Txooj Pheej thiaj li tham rau Txooj Pheej tus vauv Yias ntawd hais tias, Txooj Pheej yuav los ua ib qho hauj lwm nyob rau sab qaum teb hauv teb chaws Los Tsuas ntawd. Qhov hauj lwm ntawd mas yog ib qho hauj lwm uas tseem ceeb tshaj plaws, tab sis Txooj Pheej kuj tsis paub hais tias xyov Txooj Pheej yuav los nrhiav tau los tsis tau. Tiam sis tus vauv Yias ntawd yog ib tug neeg uas nyob rau sab qaum teb thiab, ces vauv Yias ntawd yuav tau pab Txooj Pheej thiab yuav tau tsav tsheb rau Txooj Pheej los ua Txooj Pheej qhov hauj lwm ntawd. Nyob rau lub sij hawm ntawd tsuas yog tshuav nkawd ob leeg lawm xwb, ces Yias thiaj li nug Txooj Pheej hais tias, Txooj Pheej qhov hauj lwm ntawd es yog hauj lwm dab tsi, puas yog txheej thaud es Txooj Pheej muab nyiaj faus tseg lawm es Txooj Pheej yuav los khawb? Txooj Pheej thiaj li hais tias tsis yog. Tiam sis mas qhov ntawd ces Txooj Pheej qhia rau uas no nws tus vauv Yias ntawd ib leeg xwb, kom uas Yias ntawd txhob qhia rau Txooj Pheej poj niam, txhob qhia rau uas nws tus dab laug Pov ntawd thiab txhob qhia rau leej twg kiag. Tom qab yog hais tias nkawd los es tshwm sim lawm los cia lawv mam li paub tom qab xwb, ho yog ho tsis tshwm sim es ho tsis muaj tseeb li ntawd los kom cia tej teeb meem ntawd npog cia twj ywm mus, tsuas tham qhia rau nws tus vauv ntawd ib leeg nkaus xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Txooj Pheej thiaj li hais rau Txooj Pheej tus vauv Yias ntawd hais tias, Txooj Pheej lub sij hawm caij nyoog thaum Txooj Pheej tseem yog ib tug tub hluas ntawd, ces Txooj Pheej kuj tham tau ib tug hluas nkauj lub npe hu hais tias Ntxawm. Ces tus Ntxawm Npliaj Kaub ntawd thiab Txooj Pheej nkawd ces yeej ua nkauj ua nraug los tau ntev loo. Ces nkawd txoj kev nkauj kev nraug, nkawd txoj kev hlub mas yeej loj heev li. Txawm hais tias nkawd txawm yog nkauj nraug xwb los nkawd yeej nyob ua ke cuag niam txiv. Tiam sis vim yog Txooj Pheej yug tau los nyob rau tsev neeg txom nyem, ho Ntxawm Npliaj Kaub ntawd ho yug tau los nyob rau tsev neeg muaj, ces niam tais thiab yawm txiv los yog hais tias Ntxawm niam thiab txiv nkawd thiaj li tsis pub Txooj Pheej thiab Ntxawm nkawd sib yuav. Tiam sis nyob rau lub sij hawm ntawd ces Ntxawm thiab Txooj Pheej nkawd tau muaj ib tug me nyuam, mas tom qab uas Ntxawm mus yuav txiv ces Ntxawm thiaj li tau mus yuav uas no cov neej tsa ntawm Ntxawm niam ntawd ib tug dab laug tus tub lawm. Ces tom qab uas Ntxawm mus yuav txiv ntawd ces yeej hnov ntsoov moo hais tias mus yug tau ib tug tub lawm ntag, tiam sis tsis paub hais tias tus tub ntawd es lub sij hawm caij nyoog ntawd es xyov ho nyob rau qhov twg li cas rau li cas lawm. Ces Yias yog ib tug neeg uas nyob rau sab qaum teb ntawd thiab paub teb chaws pem zoo, ces kom Yias ho coj kev thiab coj nws los nrhiav nws tus tub ntawd es nws yuav coj nws tus tub ntawd los nrog nws tus tub Pov nyob ua ke nyob ua kwv ua tij. Ces Txooj Pheej thiaj li tau piav tej zej tej zos tej uas no keeb kwm txheej thaum ub ntawd ces txhua tsav txhua yam raug Yias tag nrho nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd. Thaum uas Txooj Pheej piav txog Ntxawm Npliaj Kaub, ces Yias ib ce yeej tshee na ib ce yeej tuag tag tsaug zis, ntshai ruj rwg hais tias ib tsam ho yog Yias, vim rau qhov hais tias Yias yawm txiv laus ntawd los yeej yog Npliaj Kaub ho Yias niam los yeej yog Ntxawm, ces ntshai ruj rwg ib tsam Txooj Pheej tus tub ntawd es ho yog Yias. Ces thaum no ces Yias rov qab tuaj yuav Yias tus muam los yog yuav Txooj Pheej tus ntxhais ntawd ces nkawd ob nus muag rov qab los sib yuav tau npaum li ntawd lub xyoo xwb mas xyov yuav ua li cas ua neeg nyob rau ntiaj teb no. Yias tsis hais los lub siab yeej ntshai ruj rwg thiab yeej xav twj ywm li ntawd, ces ib ce yeej tuag tag nyob rau ntawd tiam sis mas tsis pub uas no yawm txiv los yog tsis pub Txooj Pheej paub li xwb ntag. Tom qab ntawd ces Yias kuj hais rau Txooj Pheej hais tias, Txooj Pheej puas muaj Ntxawm cov duab uas no nyob nrog Txooj Pheej lub sij hawm ntawd. Ces Txooj Pheej thiaj li thau hlo Txooj Pheej lub kab paus los, ces muaj Ntxawm daim duab uas me me aiv uas lawv hu hais tias duab tiv npav ntawd Txooj Pheej yeej khaws rawv nyob rau Txooj Pheej lub kab paus ntawd. Ces Txooj Pheej thiaj li thau hlo Ntxawm daim duab ntawd los rau Yias saib hais tias Ntxawm ces yog tus ntawd ntag nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces Yias los yeej muaj rawv Yias niam daim duab li ntawd nyob rau hauv Yias lub kab paus thiab, tiam sis mas Yias yeej tsis qhia rau Txooj Pheej hais tias tus ntawd twb yog Yias niam. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog tom qab uas nkawd sib tham sib tham tag li ntawd ces Txooj Pheej los yeej tsis tau paub hais tias twb yog Yias nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces Yias thiaj li paub hais tias Txooj Pheej tus tub uas Txooj Pheej tab tom nrhiav ntawd ces yog Yias xwb. Ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog tom qab nkawd sib tham sib tham ib tag hmo li ntawd ces Txooj Pheej kuj hais tias sab sab lawm ces kom nkawd mus so mus pw. Nyob rau thaum tom qab uas nkawd sib tham tag es nkawd mus pw ntawd ces Yias paub tag txhua tsav txhua yam hais tias Txooj Pheej tus tub uas Txooj Pheej nrhiav nrhiav ntawd ces yog Yias xwb. Ho Txooj Pheej ces txawm yog Yias txiv ntag. Tos li tos uas no txiv tshiab ntawd ho tsis hlub Yias li los vim uas no Yias yog Txooj Pheej roj ntsha. Ho nyob rau thaum ntawd ces Yias mam li paub hais tias Yias tus poj niam uas Ntxoo ntawd ces yog Yias tus muam xwb ntag. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Yias nyuaj nyuaj siab, Yias tsis pom qab yuav ua zaj twg li lauj. Tom qab paub tag txhua yam li ntawd ces nyuaj nyuaj siab tsis pom qab yuav ua zaj twg li, lam mus nrog Ntxoo pw xwb. Lub sij hawm thaum mus txog ntawm Ntxoo ntawd los Ntxoo tseem pw tib tug tsaug tsaug zog. Ho nkawd niag me nyuam tub pias piab ntawd los pw tib tug lem cees rau pog tim kaum tsev. Ho Ntxoo los yeej tsis paub dab tsi li, tseem hais rau Yias hais tias, Ua li cas txiv neb tham dab tsi, neb tham ntev ua luaj li, tav no koj mam li los pw. Yias ces twb nyuaj siab tsis txawj tag nyob rau lub sij hawm ntawd, twb xav qhia rau Ntxoo hais tias, Wb yog nus muag xwb, vim li cas wb txoj hmoo ho coj wb los zoo li no? Tiam sis ntshai hais tias qhia Ntxoo kiag ces tsam Ntxoo haj yam yuav tu siab tshaj Yias lawm. Ces txawm li ntawd los xij peem, tej zaum nyaj yog Yias npau suav xwb, xav kom yog npau suav tag kis tsim los es kom tej teeb meem ntawd ploj mus. Tiam sis Yias los pw xav npaum li cas los ua li cas tej ntawd ho yog tseeb tiag lawm. Lub sij hawm caij nyoog ntawd yeej yog tiag tiag li, yeej tsis yog npau suav li lawm, kaj ntug tag kis los yeej tseem yog li qub thiab. Ces lub sij hawm thaum kaj ntug ntawd ces Yias pw ib hmos tawm fws lug, yeej tsis tsaug zog li. Ces thaum kaj ntug ces Yias thiaj li hais rau Ntxoo hais tias, Piv xam hais tias yog nyob nyob muaj ib hnub twg es lub txoj hmoo ho rub los hais tias yog nkawd yog nus muag es Ntxoo ho xav li cas. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd los Ntxoo yeej tsis nkag siab Yias li thiab, ces Ntxoo kuj tseem nug Yias hais tias ua li cas Yias ho hais li ntawd, Ntxoo tsis nkag siab kiag li, kom Yias ho txhob hais tej lus vwm vwm ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces Yias los kuj hais tias Yias lam tso dag Ntxoo xwb kom Ntxoo txhob xav ntau. Ces nyob rau hnub ntawd ces twb yog hnub uas no Txooj Pheej yuav kom Yias thauj Txooj Pheej mus ua qhov hauj lwm nyob rau pog pem qaum teb li hais ntawd es yuav mus nrhiav Txooj Pheej tus me nyuam ntawd. Ces Txooj Pheej twb tsis paub hais tias Txooj Pheej tus me nyuam ntawd es twb yog Yias xwb no nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces Txooj Pheej cav tseem npaj zoj zeeg thiab hu xov tooj rau Yias hais tias kom Yias npaj es Txooj Pheej yuav tuaj es nkawd yuav mus ua qhov hauj lwm uas nag hmo sib tham ntawd. Ces nyob li ntawm Ntxoo nrog rau Ntxoo niam thiab lawv yeej sawv daws yeej tsis paub dab tsi hlo li, tsuas yog Yias tib leeg paub. Ces thaum ntawd ces Yias yeej quaj li quaj lawm xwb lauj, Yias yeej tsis hais tau ib lo lus rau leej twg, yeej quaj li quaj lawm xwb. Ces Ntxoo los kuj los nug Yias hais tias yog muaj teeb meem dab tsi Yias tu siab qhov twg es kom qhia rau Ntxoo, Ntxoo twb yog Yias tus poj niam, es kom qhia rau Ntxoo vim li cas Yias thiaj pheej yuav quaj tag npaum li ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Yias yeej quaj li quaj kua muag ntws si nyob rau ntawd lawm xwb. Nyob rau tom qab ntawd ces Txooj Pheej kuj tau npaj tsuag tsuag thiab kuj tau los rau ntawm Yias nkawd lub tsev, vim rau qhov lub sij hawm thaum Yias nkawd mus yuav av ntawd ces nkawd yeej mus yuav ze ntawm Ntxoo niam los yog ze niam tais es mus nyob raws niam tais ntawd xwb, ces lawv ob lub nyuag tsev lawv yeej nyob sib ze ntawd thiab. Ces Txooj Pheej kuj tau npaj tsuag tsuag thiab kuj tau los rau ntawm Yias nkawd, ces kuj tau los hais kom Yias ho coj nws mus ua nws qhov hauj lwm uas nws tham rau Yias ntawd. Ces kuj hais rau nws tus poj niam thiab Tub Pov lawv sawv daws hais tias kom lawv nyob twj ywm hauv tsev es nws yuav kom nws tus vauv Yias ntawd thauj nws los ua ib qho hauj lwm nyob rau sab qaum teb ntawd tso, es tom qab ntawd nkawd ob leeg mam li nqis rov qab mus. Tiam sis nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum nws los txog rau tom Yias lub tsev ces Yias ces yeej quaj li quaj kua muag ntws si ntawd ho, tej tes taw tej ces twb yuav txhav nyob rau lub sij hawm ntawd, caum yaum tag nyob rau lub sij hawm ntawd li. Ces Ntxoo los los zuaj Yias tas zaj tas zog nyob rau ntawd ces yeej tsis paub hais tias xyov yog teeb meem dab tsi es Yias thiaj li yuav quaj tag npaum ntawd. Tom qab uas Txooj Pheej los txog ces Txooj Pheej kuj los hais rau Yias hais tias yog muaj teeb meem dab tsi, Yias tu siab dab tsi kom qhia rau Txooj Pheej es vim li cas ho quaj tag npaum li ntawd. Ces Yias los quaj li quaj xwb lauj, yeej qhia tsis tau rau leej twg nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd ntag. Tom qab ntawd vim Yias quaj heev dhau lawm, ces Ntxoo los cia li nrog Yias quaj li lawm thiab, ho nyob li ntawm Txooj Pheej los ntsia nkawd ob tug quaj heev dhau lawm ces Txooj Pheej cia li nrog nkawd quaj. Quaj quaj ib pliag ces Ntxoo niam los kuj tuaj, nkawd tus dab laug Pov ntawd los kuj tuaj, ces lawv tag nrho lawv sawv daws pab no ces yeej quaj tag nrho nyob rau ntawd, vim rau qhov tus vauv Yias ntawd quaj dhau lawm, quaj quaj tes taw caum yaum tag los yeej tseem quaj quj qees nyob rau ntawd thiab, nug los yeej tsis qhia li. Tom qab uas Yias quaj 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 li ntawd ces lawv sawv daws kuj los nug nug nug, muab Yias zaws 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 ces kuj nug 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 Yias hais tias yog vim li cas Yias thiaj yuav quaj tag npaum li ntawd. Ces Yias tsuas hais rau lawv hais tias ntshe Yias yuav ua ib siab tuag ncaim lub ntiaj teb no mus xwb. Yeej qhia tsis tau rau lawv li thiab, ces lawv nug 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 Yias hais tias yog vim li cas thiaj li yuav tuag. Tom qab ntawd ces Yias thiaj li thau hlo hauv Yias lub hnab nyiaj los muab kiag Yias niam daim duab rau lawv saib hais tias Yias ces twb yog Txooj Pheej tus tub uas Txooj Pheej yuav mus nrhiav ntawd ntag. Yog li ntawd ces txhais tau hais tias Yias thiab Ntxoo nkawd yog nus muag, es vim li cas nkawd yog nus muag xwb es nkawd txoj hmoo tseem ho coj nkawd los sib yuav ua txij ua nkawm nyob ua ke tau 15 lub xyoo ntawd thiab mas tu siab dhau lawm. Mas yog hais tias tom qab uas paub li ntawd ces tu siab dhau lawm ces Yias yuav ua ib siab tuag xwb. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog tom qab ntawd ces lawv txhua leej txhua tus thiaj li paub hais tias Yias ces yog Txooj Pheej tus me nyuam ntawd ntag ho no Ntxoo thiab Yias nkawd ces txawm yog nus muag ntag. Tom qab Txooj Pheej paub li ntawd ces Txooj Pheej mas haj yam quaj heev nyob rau lub sij hawm ntawd, ho nyob li ntawm Ntxoo niam los haj yam quaj nyob rau lub sij hawm ntawd, ho nyob li ntawm Ntxoo los haj yam tu siab ces haj yam quaj nyob rau lub sij hawm ntawd thiab lauj. Tag nrho lawv sawv daws ces quaj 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 nyob rau ntawd, nyias quaj nyias, nyias tu nyias siab nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd lawm xwb. Tom qab uas lawv quaj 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 tag li ntawd ces Txooj Pheej thiaj li hais rau lawv hais tias kom lawv tsis txhob quaj lawm, tej zaum txoj hmoo yeej coj lawv los li ntawd, tiam tag los tej zaum lawv tshuav thuv tshuav txim dab tsi es tiam no thiaj li muab lawv los rau txim li ntawd xwb. Ces txawm lub sij hawm caij nyoog ntawd es nws ho los tau zoo li ntawd lawm los kom lawv sawv daws tsis txhob quaj es mloog Txooj Pheej hais. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Ntxoo los kuj ntxias Yias hais tias txawm txoj hmoo coj lawv los zoo li ntawd lawm los kom tsis txhob quaj, es txawm hais tias no paub hais tias nkawd yog nus muag los nkawd mam li tso nkawd txoj kev hlub uas nkawd tsim tau muaj 15 xyoos los ntawd, mam li tso nkawd txoj niam kev niam txiv uas nkawd muaj los tau 15 xyoos ntawd tseg, es nkawd yog nus muag los kom nkawd haj yam sib hlub tshaj qub, nus muag mas haj yam sib hlub tau ntev tshaj qhov qub ntawd mus. Ces Ntxoo los kuj ua tib zoo los ntxias ntxias yias li ntawd thiab ntag, tiam sis Ntxoo nyob rau hauv Ntxoo lub hlwb thiab Ntxoo txoj kev xav, Ntxoo yeej muaj Ntxoo ib txoj kev taug lawm, Ntxoo yeej tsis qhia rau leej twg, tsuas yog lam ua zoo zoo li ntawd rau lawv sawv daws kom lawv ho no txhob paub txog Ntxoo txoj kev xav thiab kom lawv txhua tus ho zoo siab xwb. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog tom qab ntawd ces lawv quaj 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 nyias quaj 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 nyias tso tseg ntawd xwb lauj. Ces dhau ntawd sij hawm dhau ntawd los tau ib hnub tom qab ntawd los lawv sawv daws nyias yeej quaj quaj nyias, nyias yeej tu tu nyias siab tas zog li ntawd xwb. Ces nyob li ntawm Ntxoo lam ua txuj ntxias ntxias li ntawd xwb, tiam sis Ntxoo yog tus neeg uas tu siab tshaj plaws nyob rau thaum ntawd ntag. Tom qab uas Ntxoo paub kiag hais tias nkawd yog nus muag es nkawd los sib yuav tau npaum li ntawd lub xyoo, tej laus yeej ib txwm hais tseg lawm hais tias nus muag los yog hais tias ib tsev neeg kiag rov qab los sib yuav ua txij ua nkawm los nyob ua ke ces vim nws cov roj ntsha ntawd yog tib co xwb sib sib thooj, ces tu me tub me nyuam ces me tub me nyuam thiaj li tsis loj. Tej laus yeej ib txwm hais tseg li ntawd. Ces Ntxoo nkawd lub neej, nkawd muab piv rau nkawd lub neej dhau los ntawd los tej zaum nkawd yeej yog ib co roj ntsha tiag tiag xwb, ces nkawd tej me tub me nyuam los thiaj li tsis loj li. Txawm hais tias tu tau tus me nyuam ntawd los thiaj li tseem pim piab cuag li ntawd, thiaj li tsis yog ib tug neeg uas xum npum. Ces tej zaum nkawd yeej yog nus muag, yeej yog ib co roj ntsha tiag tiag lawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces Yias hais tias Yias yog tus yuav tuag, ces lawv cav tseem txhawj txhawj Yias xwb, ho nyob li ntawm Ntxoo thiab lwm leej lwm tus ces txawm ua tus zoo zoo siab thiab los ntxias lawv hav heev hais tias txawm lawv txoj hmoo coj lawv los zoo li ntawd lawm los tej zaum lawv txoj hmoo yeej zoo li ntawd ces kom txhob tu siab. Ces nyob li ntawm Ntxoo tseem los ntxias ntxias lawv li ntawd xwb ces lawv kuj siab loj kuj tsis txhawj txog Ntxoo. Tiam sis Ntxoo twb muaj Ntxoo ib txoj kev xav, Ntxoo twb muaj Ntxoo ib txoj kev taug lawm. Ntxoo twb xav hais tias zoo li ntawd Ntxoo tsis muaj txoj kev xaiv lawm ces cia Ntxoo ua ib siab tuag tso lub ntiaj teb no tseg es txhua yam teeb meem thiaj li ploj mus. Tom qab ntawd ces lawv tus tseem nyias tseem tu tu nyias siab li ntawd ces Ntxoo thiaj li nkag plaws rau hauv txaj thiab muab lub qhov rooj txaj kaw kiag rau. Ces lawv kuj tseem xav hais tias ntshe Ntxoo tu tu siab es Ntxoo mus quaj hauv txaj xwb. Tiam sis nyob rau hauv Ntxoo hoob txaj hauv, nyob rau hauv nkawd hoob txaj hauv, ces Ntxoo yeej khaws tau ib thooj nyuag yeeb uas yog txheej laus thaud cov yeeb dub ntawd tso tseg rau hauv qab thawv, es txhawm rau qhov muaj qee lub sij hawm caij nyoog ces tau ua tshuaj. Ces Ntxoo yog tus cia qhov yeeb ntawd ces Ntxoo twb mus tshawb kiag thooj niag yeeb ntawd, Ntxoo twb muab thooj niag yeeb ntawd coj los noj kiag nyob rau lub sij hawm ntawd lawm. Tom qab Ntxoo ploj tau ntev loo rau hauv hoob, ces ua li cas lawv mloog mloog tsis hnov Ntxoo quaj ho tsis hnov ua suab sab li lawm. Ces lawv mam li diaj qhov rooj, ntshai tsam Ntxoo ho txo tus kheej txoj sia, lawv mam li diaj qhov rooj. Lawv diaj npaum li cas los qhov rooj ruaj nrees khov kho lawm xwb, twb tau 2 xuab moos tom qab, ces lawv mam li diaj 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 tau lub qhov rooj mus rau hauv Ntxoo. Lub sij hawm caij nyoog thaum lawv qhib tau qhov rooj mus txog hauv Ntxoo ces Ntxoo npua ncauj npua ntswg twb tshwm rau sab nraum no tag lawm. Ntxoo twb ib ce twb tshee noj tshee na, tej rau tes rau taw ces yeeb twb nce rau twb dub tag nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd, ua nruj nriaj ho twb yuav tuag nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd lawm xwb. Tom qab lawv pom dheev hais tias Ntxoo noj yeeb li ntawd noj tshuaj li ntawd lawm, ces lawv tus twg los tus mus muab Ntxoo khawm lias puag lias, Yias mam li mus muab Ntxoo puag lias khawm lias ces hu Ntxoo nrov nrov los Ntxoo twb ib ce muag li muag luav nyob rau ntawd lawm xwb. Tom qab ntawd ces lawv kuj tau coj kiag Ntxoo mus kho rau tim tsev kho mob, tiam sis vim Ntxoo tau noj yeeb ntau thiab tau noj ntev dhau lawm ces twb huam tag rau ib ce lawm. Lawv coj mus txog tim tsev kho mob, coj mus rau ua xij rau tid los nais maum kuaj ces nais maum tsis kam ntxuav los yog tsis kam ab na mais nws lub cev lawm, vim rau qhov tsis yog nyob rau hauv nws lub plab lawm xwb, ho nce thoob rau ib ce tag lawm ces nais maum kuj cawm tsis tau Ntxoo. Dhau ntawd los lub sij hawm caij nyoog tom qab no me ntsis ces Ntxoo kuj tau tag sim neej. Tom qab Ntxoo tau tag sim neej li ntawd lawm ces lawv kuj tau muab Ntxoo coj los ua dab ua qhua. Tom qab ua dab ua qhua tag li ntawd ces tsev neeg ntawm no ces haj yam muaj kev tu siab nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd ntag. Ntxoo thiab Yias nkawd txoj kev niam txiv 15 lub xyoos dhau los, ces cia li muab coj los xaus tseg rau thaum lub sij hawm caij nyoog paub hais tias nkawd yog nus muag ntawd. Ntxoo ua ib siab ncaim lub ntiaj teb no mus, ces nkawd txoj kev hlub txoj kev niam txiv cia li muab los xaus tseg rau lub sij hawm caij nyoog ntawd. Tom qab uas Ntxoo tau nruam sim los yog tau tag sim neej li ntawd mus lawm, ces Txooj Pheej thiaj li hais rau Yias hais tias lub sij hawm caij nyoog twb los tau li ntawd lawm, ces Txooj Pheej yuav mus yuav ib tug txiv heev nyuj los hu Yias plig, es tsis cia Yias ua Hmoob Yaj lawm, yuav muab Yias hu plig los ua Hmoob Ham, hu Yias plig los ua no Txooj Pheej tus me nyuam. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Txooj Pheej yeej hais tias tom qab uas Txooj Pheej ua li ntawd tag es yog hais tias Ntxawm thiab Ntxawm tus txiv nkawd tsis txaus siab los ua plaub ua ntug yeej meem ua tuaj Txooj Txooj Pheej mam li yog tus lav, Txooj Pheej mam li yog tus nres. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kwv tij neej zej zog sawv daws los yeej txaus siab thiab zoo siab li ntawd thiab, vim rau qhov Ntxoov twb ua siab txo tus kheej txoj sia los yog Ntxoov twb tau tag sim neej vim rau qhov paub hais tias nkawd yog nus muag li ntawd lawm ces lawv sawv daws los yeej pom zoo li ntawd thiab. Tom qab ntawd ces Txooj Pheej thiaj li mus yuav tau ib tug txiv heev nyuj ntsov nphau npog los mus hu yias plig, thiaj muab yias hu plig los ua Hmoob Ham, tsis cia yias yog Hmoob Yaj lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd lawv tau muab yias los khi tes nrog rau Tub Pov nrog rau Txooj Pheej thiab nrog rau lawv cov kwv tij Hmoob Ham ntawd. Tom qab ntawd ces Txooj Pheej kuj rov qab mus rau sab Amelikas lawm, ho nyob li ntawm yias thiab yias niam nrog rau tus kwv Pov lawv kuj ua lub neej rov qab nyob rau sab Nplog no. Tiam sis kuj txaus tu siab kawg nkaus lam ua lub neej nyob xwb, tu siab tas zaj tas zog vim rau qhov Ntxoov tau ncaim lawv mus lawm. Dhau ntawd los tau ob xyoos tom qab no, ces Yias kuj rov qab mus yuav tau ib tug poj niam los nrog Yias nyob. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog tom qab yuav tau tus poj niam ntawd los, ces nkawd kuj ua lub neej muaj me tub me nyuam ua lub neej xws teb xws chaw lawm. Nyob li ntawm tus tub Pov los kuj yuav poj niam rau ces kuj ua lub neej xws teb xws chaw, nkawd ob kwv tij ntawd nyias muaj nyias niam tiam sis koom ib leeg txiv ces nkawd kuj los ua lub neej nyob ua ke ua kwv ua tij li ntawd. Ces nyias kuj ua nyias lub neej xws teb xws chaw, kuj ua lub neej sib sib hlub. Txooj Pheej mus nyob rau sab Amelikas los kuj xa nyiaj tsis so los mus pab rau lawv ces lawv kuj ua lub neej xws teb xws chaw, kuj ua lub neej tsis txom nyem. Yog li ntawd qhov teeb meem xwm txheej ntawm no kuv kuj muab tham coj los xaus tseg li no xwb. Thaum kawg no txawm hais tias nqe twg lo twg kuv ho hais siab rau leej twg los vam thiab cia siab hais tias txhua leej txhua tus yuav tsis xav li cas rau kuv. Es qhov ntawm no kuv tsuas yog muab tham ua dab neeg rau peb sawv daws tau mloog laug caij nyoog, mloog ua kev lom zem dhau ntawd ho khaws ua kev kawm paub. Vam thiab cia siab hais tias lub neej tom ntej no peb haiv Hmoob nyob thoob plaws rau hauv lub qab ntuj khwb, tej zaum nyaj yuav tsis muaj tej qho teeb meem xwm txheej uas tu tu siab li no tshwm sim ntxiv rau peb haiv Hmoob ntxiv lawm. Kawg no ua tsaug ntau ntau rau txhua leej txhua tus lub sij hawm caij nyoog muaj nuj nqis uas tseem muab koom kuv los txog ntua rau tam sim no thiab. Foom ib lo lus zoo kom txhua leej txhua tus tsuas ntsib tau txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws.